mamibi kita. O Diyos, kusog nin mga naglalaom sa imo, na nagbuot na si San Juan Crisostomo, obispo, maging bantog sa makangalas na tibay sa pagtaram, asin sa pagsubok nin mga kahorasaan. Warasan sa mo namimiibi kami, na kaming tinutukdoan kan sa iyang mga hulit, mapakusog sa paarog niya, nin pusog na pagkamatinios. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukapuan gabos sa pag-inanyog kan mga babasaw. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Huli takamo na buhay liwat kay ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo, nagtutukaw sa tuon nin Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun, bako ang mga bagay digdi sa daga. Huli takamo nagadan, asin ang sa indong buhay natatago, kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na sa indong buhay magpahiling, kamo man ipapahiling, pano nin kamurawayan kaiban niya. Kaya, kaipuhan nagadanon nindo an anuman diyan sa indo, na para sana sa buhay na ini. Pananambay, karigsukan, mga maraot na kamawotan asin kapasloan, nagaroman sana pagsamba sa anito. Inigabos ikinaanggot nin Diyos sa mga masumbikal. Inigabos, ginibuman, nindo kaitong panahon, tanabuhay kamo, sa tahaw kan mga tao, na iyan ang mga gibo. Alagad ngunyan, isinikwal na nindo iyan gabos. Pagkaanggot, pagkamainiton, pagkaungis, pagduhagi, marigsok na pagtaram. Dainanggad magputik sa kapwa, tanganing daiman kamo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay, kaiba ang sa iyang mga gibo, asin iginubing ang bagong buhay na nagtatalubo, sagkod na makamtan ang dalisay na pagkamidbid, susog sa ladawan nin kaglalang. Sa ladawan na iyan, daing Griego o Hudiyo, daing sirkonsidado o bakong sirkonsidado, daing dayuhan o sibilisado, daing uripon o bakong uripon, igwang saro sanang Kristo. Siya ang gabos, asin siya yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo, responsorio, ang simbag kan gabos, an kagurangnan maherakon, sa gabos niyang linalang. An kagurangnan mayrakon sa gabos niyang linalang. Aro-aldaw magpapasalamat ako sa imo. Asin uumawon ko an sa imong ngaran sagkod paman. Dakula an kagurangnan asin maninigong umawon. Dai marururop an sa iyang kadakulaan. An kagurangnan mayrakon sa gabos niyang linalang.
An gabos na linalang magpasalamat sa imo kagurangnan. Asin an gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iusip ninda an sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maerakon sa gabos niyang nilalang. Ipahayag sa mga tao an sa imong kapangyarihan, asin an kamurawayan nin sa imong kahadean. An kahadean mo sarong kahadean na daing katapusan. An paghade mo magdadanay sagkod paman. An kagurangnan maerakon sa gabos niyang linalang. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pighiling ni Jesus ang mga disipulos dangan nagsabi, paladan kamong mga dukha, hulita sa Indo ang kahadean nin Diyos. Paladan kamong mga nagugutom ngunyan, hulita kamo papabasugon. Paladan kamong mga nagtatangis ngunyan, hulita mag-uugma kamo. Paladan kamo kung kamo kaungisan, ipagsikwal, pagmudahon, pakarauton huli sa akin nin tao. Ipag-ugma nindoan aldaw na iyan. Maglukso sa kaugmahan, huli tadakula an balos sa Indo sa langit. Siring kaiyan ang ginibo kan sa Indong mga magurang sa mga propeta. Alagad, herak man sa Indo mga mayaman, hulita inako na nindo an sa Indong ranga. Herak man sa Indong mga basog ngunyan, hulita kamo magugutom. Herak man sa Indong mga nagngingisi ngunyan, hulita kamo pag-uumawon nin gabos. Siring kaiyan ang ginibo kan sa Indong mga magurang na mga nagsasagin-sagin na propeta. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos sa pag-inainyog kanubiliya. Marahay na ramrag po kaninyo ngamin. An mga kapaladan na pinagsaysay kan sa tuyong ebanghelyo ngunyan, harayo sa kinabanon na paghiling nyato kan mga mapapalad. An kapaladan na pinagsasaysay kan ebanghelyo, harayo sa kapaladan na sa tuyang nasa isip ngunyan. Ninhulita, we always associate greatness
to someone who has something. Kadaklan sa satuya, ang paghiling sa mga mapapalad ay itong mga mayayaman. Para sa tuya, sa kinabanon na paghiling, ang mapalad para sa tuya, itong may mga halangkaw ang tinapusan. Dakol kan titulo sa ibabaw nin saro pang titulo. May double doctoral na ngaya, double masteral, etc., etc. We look at them as great mga mapapalad. Sa paghiling niya to sa kinabanon na mata, ang mga mapalad, itong may mga kapangyarihan, may poder, asin popular. This is how we look at greatness sa paagi kan sa tuyang mga kinabanon na mga mata. Alagad mga tugang, pinapagirumdum kita kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Mapalad ang mga nag-aako kan sa indang kaluyahan. Kasinda papakusugon nin kagurangnan. Mapalad ang mga nagugutom. Kasinda papabasugon nin kagurangnan. Mapalad ang mga minumuda asin mga pinapakaraot tapara sa indaan kahadaan nin langit. What makes them great bako an sa indang strength, an sa indang kaluyahan. Nin hulita an mahal na Diyos, iyo an nagpapakusog, iyo an nagigiya, asin iyo an sa indang nagiging kapaladan. Matugang, dahil lugod kita mauri sa bakong mapalad na paghiling niya to sa satuyang mga sadiri. Ninhulikan kinabanon na kapaladan na nahihiling niya to sa iba. Jesus allowed himself to suffer. Nabuhay na pobre, minuda, pinagtuya-tuya, linutaban, nagpasan, linugad, ipinako, asin nagadan sa krus. Alagad, pagkatapos kan mga ini, siya nabuhay, nagsakat sa langit, pano nin kamarawayan, kaibahan kan sa iyang ama. Mga tugang, minsan ba kung mapalad ang paghiling niya to sa buhay ta? Paagi palan ini kan pag-apod sa tuya nin kagurangnan. Asin siring man, pag-andam nin pagtaon nin kagurangnan, nin darakula, asin mararahay na bagay. Pag-andam nin pagtao sa tuya, urog ng gayo, duman sa mga makakatagal na maimbod sa kagurangnan, sagkod, sa huri. Dahil lugod kita mga tugang, maara sa paghiling niya tong mapalad sa satuyang kapwa. Ninhulitaan mahal na Diyos, malinaw na pinapagirumdom ang lambang saro sa tuya, ngunyan, naan bakong mapalad na paghiling niya to sa tuyang sadiri, paagi nin mahal na Diyos, nin pag-apod sa satuya. Asin siring man, pagwaras nin mahal na Diyos, nin mga marahay na bagay, kung kita makakatagal na maimbod sa saiya. Matindog po ang gabos. Mayaman man o dukha, kita gabos inaapod kan Diyos na mga aki kan sa iyang kahadayan. Mamibi kita sa satong Ama sa dalisay na puso.
Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, dawa inuusig, magdanay na pusog sa pagtubod asin sa pagtipon kan katawohan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga dukha, asin mga nagugutom, magkamit nin kaginhawahan, huli kan udok sa buot na paghingoa, kan satong mga lideres, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na kinakaungisan, iniinsulto, sinasayumahan asin inaabuso, magugma sa ranga kan kahadean na naghahalat sa inda, pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga gurang, makamate nin kasing gayahan, huli kan satong pagkamuot asin pangataman sa inda. Pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkamit kan pagkahera kan Diyos, sa tabang kan satong mga pamibi, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang naninanyugan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, hinanyugaan sa mong mga pag-aram, ang sa mong buhay maging kapahayagan, kan kaugmahan, na pinag-apudan mo sa mo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagdulot kan mga atang. Iboasin kag tao, nabo sa diri mo. Kapino nagkapanoan, rin mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, naimabilang na mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kuasinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kamurawain kan sa iyang ngaran, para sa panganabang niya to asin kan bilog niya banal na simbahan. O Diyos, ang sakripisyo na talingkas na idinulot sa pagrumdom kay San Juan Crisostomo, magpagayagaya sa imo, kakaming mga hinulitan niya, sarabay na mag-uumaw, na nagdudulot man sa imo, kan bilog ming buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang nan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulita sa fiesta ni San Juan Crisostomo, pinapaugma mong gayo ang sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin makizos na pagkabuhay.
hinuhulitan kan tataramon na hinarubay, asin inaantabayan kan sa indang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kami nag-uumo sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Ang langit asin daga, tanongan sa imo, ang lawayan. O sana sa kaitaasan, paladan at pinagiging sa ngalan ng kagurangan. O sana sa kaitaasan. Malod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa sengeraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyang makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostola sa singabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay dining kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
pagtuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagangahas kita na magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang nyaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit at sa imo ang kadeyan asin ang kapangyarihan, siring man sa kamurawayan sa mga kapanaonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be Peace with be you. with you. Salakan sa imong hawak, asin tuwa sa Kristong kagurangnan, magdaralugod sa mga minaako kaini sa buhay na kasagor. Cordero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan kaninaban. Tawi kami nin katuninong. Malod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang along. Alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag maumaya.
iya sa naghapon, ang ikanamigpidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan kagurangan, ang makakahigno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihinaw, minsan kuyang lukhang puso. Daana buhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kawakan, lawa ang gapos mawara, lawa ang gapos magbaya, pag-urok na mahalaga, ika makasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahigno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamahanak na hinihinaw, sa tuyang lupang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahigno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamahanak na hinihinaw, minsan kuyang lupang puso. Minsan kuyang lukhang Matindugpuan ka, boss. Mamibig kita. O Diyos na mahirakon, warasan na ang mga misteryo na sa mong inako sa pagrumdom kay San Juan Crisostomo, magparigon sa mo kan sa imong pagkamuot, asin maghimo na kami maging mga maimbod na parapahayag kan sa imong katotoohan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po kita para sa ika-siyam na aldaw kan sa tuyang novena sa Kamawan kan titular kan sa tuyang parokya. Exaltation of the Holy Cross Novena. Daily Prayer. Jesus, your love for your Father brought you to the cross. We are gathered before this magnificent symbol of our faith to recall the events of Calvary and to thank you for your great sacrifice for us. Your cross is our life. Your death brought us salvation as we ponder on the meaning of your death. We ask you to send us the Holy Spirit that we may be able to accept the truth that without sacrifice we can never be your disciples. Give us the courage to believe that our major challenge in life is the acceptance of suffering and death. You have glorified our suffering and death with your suffering, dying and rising from the dead. Inspire us to believe that without the cross, there is no glory. Amen. Jesus, your cross manifested your decision
to always do the Father's will. Your Father asked you to reveal to us the face of God, a mission which you succeeded to do. That God you revealed shines so resplendently on the cross. It is a God who loves because He is pure love. In the cross, you have everything in your life. And you have nothing more to give us. By your giving, we have become rich. May our veneration of your cross enable us to live the challenge of love, that we too may learn to trust, to understand, and to forgive, and that we may remove from our hearts hatred, mistrust, and resentment, and be like God, who is 100% good. May your cross lead us to life and communion with our brothers and sisters. Amen. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Matindog po ang gabos. Sa agapuan kapiestahan, kan titular kan sa tuyang parokya, ang banal na Santa Cruz, alas 4 po nin pagkaamay, may dyan na procession, mobile procession, digdi po sa satuyang parokya. Mga alas 4 po nin pagkaamay, malibot po ang imahen kan banal na krus. Kung may nag-birthday po sa indong ngunya na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa indong. Si mga nag-birthday po, madyan na po digdi sa inutan. Dahil na po masupog, dawa sulo ka lang, mayo yung problema. Pamibi sa pagbendisyon, Diyos Ama, kaglalang nin gabos, na uya digdi sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mga pamibi para sa inda na sa imong mga surugoon, nang kunya nagsaselebra kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkoban mo sindakan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sidang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang pamilya, irayo sa anuman nakatibaadan, asin kahilangan, tanganing sinda makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Dahil siya malugod kamo kan Diyos sa makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na aga po sa lambang saro sa tuya. Lakaw sa